Evet, hoş geldin bira. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Duyuyorsun beni? Duyuyorum, evet. Biraz aksama oldu ilk baştan. Senin yayın çok canlı değil. Evet, bu akşam tekrar Zazaca hikayeler dinliyoruz Bekir Bira'dan. Yayınımız Zaza diline hizmet ediyor. Zaza halkına, Zaza kültürüne, Zaza siyasetine, bütün Zazaların birliği, beraberliği için çabamızı sarf ediyoruz. Bira, hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Başlıyor muyuz? Evet, başlıyoruz. Bir ama hikayelerin Hocam, başlamadan evvel. Sesin çok güçlüdür. Birazcık sesini azaltacaksın. He. Çok güçlü sesin, evet. Tamam hocam. Peki, buyurun. Tamam. Dinliyoruz. Hocam, başlamadan evvel ez ewta ra Zaza TV rî vana şewa şima baş bo. Şima man weşî dî, ez serkewtiş şima rê wazena. Ay personelo ke Zaza TV de şuxulêno, ez hemînenî selam kena, ez vana wa rayîrê jîn raşt bo. Ez ewta yew istanik vana, istanik bi memleketê ma ra, bi ziwanê xwu, bi ziwanê maya xwu, bi ziwanê pîyê xwu, ziwanê herra xwu, bi ziwanê sûka xwu ez vana. Înşallah ay tira fehm biko, zaf mi baş bo. Ez stanika xwu zî, ez Orta Doğu, Mezopotamya hame dinya, beytarê Dîcle û Firatî ma vanê, ez wêra aya her ser o hameya dinya. Ez estanikanê xwu bi ziwanê zazakî ez wêra ra vana. Vanî zemanê verê de yew qral bîyo welatê Omênî de. Ey qralê verênan de eskerê jîn zî bî, zeftî jîn bî. Ey yew mêrdim esto hetê jê de hem sera esker û hem aqilmanê jê yo. Namê jê zî Şakir o. Ey Şakir eskerî hetê qralî keno, rocê vano qralêm, vano a, vano ez zîdî emrêm bîyo 30 sere, vano heqê mi zewac o, vano eger ti îsraet bidî mi se, vano ez şona xwu rê yew keynek veyna, ma vanî keynek, sewbîna vanî çeynek. Vano ez yew soylê ayrî, yew esilî, yew cenîya ki kokilî ez veyna, ez xwu rey bizewcîya. Vano temam lacêm, vano ti şonî şo. Ey Şakir rayîrî ser nano welatê Omînî vera xwu dano bide şono. Ey ha ewta ha wêra şono, şonî roy Dîcle, yanî roy, ma vanî roy Pîranî, wêra ro vêrenî. Şakir hewnêno ki yew mêrdimo yextîyar, yew dato raştê jê yeno. Dato tira vano ewla ti kura şonî? Eno vano ez şona hetê polê welatê Omînî ra. Ey vano ma xwu rê pîya şêrî, ey şona wêra. Awro gunenî Şakir vano dato, vano ha. Vano xwu bik hîrênige. O vano ewlad, vano ez cêko maya xwu ra bîya di hebî nigê min î. Emrê mi şîyo 80, ez eka ra pey senî wa bena hîrênig? Vano mi yew do hîrênig nêdîyo, vana ez biba hîrênig. Vano ti çi boş boxazî tana wa qalî kenî? Ey Şakir vano dato, vano mi zî xwu rê yew qala va. Ma zazakî pîlanê xwu ra vayn dato. Ey epey ca yenî, yenî danî qaymê Omînî. Yew qaymew tira betlênî, Şakir vano dato, vano ha. Vano ya ti eno qayme ra mi wegênî ya ez to wegêna. Eno vano la genc, vano ez cêko to rê bîya embaz, ez poşman a. Vano hela ez yextera nişna to wegya, vano ti zî nişnî mi wegya mi yextera. Vano ti çi zaf gevezê kenî. Ey vano mi xwu rê o qal va dato, adê ma dewam kî. Dewam kenî yenî yew erdî ver, eger yew xele hêşîn bîyo serê jê hewayê mîçikan o. Eno ciwan vano dato, vano ez nêzana enî wayîrê xelî eno xele la werdo ya nêwerdo. La vano gênc, vano eno xele hema vano hêşîn o, vano nêramit o, vano wayîrê jê kura tira nêçîna û nêkut o, vano wayîrê jê kura tira werdo. Ey vano mi zî xwu rê yew qal va. Ey tikîna yenî, epey ca yenî, yenî eger yew mêrdim merdo, eger cinaza wena û benî manî mezelî. Eno ciwan gilana vano dato, vano ecêba eno mêrdim merdo ya ganî yo. Eno vano bo mi ra bonî, vano ez ê sasnena, vano eno welatê Basraf ra wo. Vano 70 ser emrê jê yo, vano nêweş bi, vano şû rehmet. Vano tu çi qalanê varadan keno, vano mêrdim merdo. Ey eno vano, vano dato de yew qal bî mi zî xwu rê va. Epey ca yenî, yenî nizêkê dew, dato vano, gênc vano, ez zî şona keye, vano tu kura şonî şo. Eno vano dato bo şewa, ez xerîb a, vano emşo mi bigî misafirê. Ez şew kura bine? Eno vano ney, vano ez to nêgêna misafirê, vano ti boşboxaz î. Ti qalan vanî, vano ez eno 2 saetî to rê bîya embaz, vano ez nişna derdê to banca. Vano ez şîna heta nimaj derdê to banca. Ey vano ti zanî. Ey vano dato pekî, vano ewta de, vano kilîse, hewargî, cemevî, camî, vano cayê çî çin o ez emşo şêra xwu rê tede biwêra, misafirê wêra ba, şew wêra ba. Vano bo camî ma hanîko ay der o, vano şo. Ey Şakir rayîrî ser nano şono cami. Gore ba qasê xwu bi înancê xwu, xwu rê taat keno. Ey dato şono keye, yew keyna dato zî esta, emrê ja 30 serre wo. Ey keynê zazayan verêne aqilî. Vana bawo, vana ha, vana qey ti duşmîş benî? Vana hêç keynam, vana ney bawo, vana ti duşmîş benî, ez o ke yew derdê to esto. Vana keynam, ez ame wêra yew ciwan bi embazê mi, o vana qalê boşboxazê kerd, vana ez tira zaf eciz bîya. Vana bawo to ra va se? Vano ma hamey awro gunay, vano mi ra va kî, va dato xwu bik hîrênigi. Van vato la ê mi, ez dinig a, ez maya xwu ra bîya dinig. Mi hîrênig yew nêdîyo ke ez xwu bika hîrênig. Ey vano bawo, bawo, vano ay mêrdim zaf aqil bi, vano to ra çîrî va xwu bik hîrênig. Va dato têdî serrê to 80 serreyî, yew çuwa bigî xwu ver şan, wa ti nêkuyî, va loma to ra vato xwu bik hîrênig. Ey la vano yewna qal mi ra va, vano çi qal to ra va? Vano ma hamey da qaymê omînî, mi ra va kî dato ya ti mi wegênî ya ez to wegêna. Van va lya, ez yextîyar a nişna to wegîya, û ti zî mi nişnî wegî. Eno qayme ra kam şino kam wegî, ti gila qalanê varadayan kenî. Va bawo, va ay mêrdim aqil bo, va to ra vato kî ma daw eno qayme, ya ti yew estanik vajî ya ez yew estanik vaja, ma enê qayme ra vecî. Ne qayme ra ma dereng vecênî. Va to ra ana vato, vano mi ra ana vato, înan. Ey vano pekî ma şî yew erdî vera vêrtî, xele ramite bi, xele serê jê bibi hewa mîçikan 1 metre qama jê bî. Vano wêra zî mi ra va kî, va dato, eno xele zaf rind o. Ecêba wayîrê jê tira werdo, nêwerdo? Van vato lya, hema wayîr eno xele hêşîn o, hema nêçînawo, senî wa tira boro? Va bawo to ra vato kî, vato wayîrî eno xele ramito, maşallah eno xele rind o. Ecêba faîz, heram, çî dekerd? Yayının çok zayıf bira. Müsaade eder misin? Bira Bekir, müsaade eder misin bir dakika? Hıdır Çelik, senin yayının çok zayıf. Wi-Fi'ye yakın yere oturun, yoksa çekmiyor bak. Wi-Fi'ye yakın yere durun. Buyurun, devam et bira. He, vano mi ra vato ecêba Faîz çî dekerdo ma nêdekerdo, vano to ra ana vato. Ha, vano mi ra ana vato, vano e. Ey vano pekî, vano ma şî wêra di hebî mêrdima çe yew cenaza wêra dekerdî, manê cenaza girotê berdê mezel, yew mêrdim merdbi. Vano ecêba, vano ê mi ra vato ecêba eno mêrdim merde yo ya ganî yo. Vano mi vato la eno mêrdim Basraf ra wo. Ez sasnena 70 ser emrê jê yo, kam o, eno mêrdim merd o, ti qise nîwa ti vanî ganî yo. Va bawo ay wa nîyo, va çi ya? Va ê to ra vato eno mêrdim şîyo rehmet, ecêba xwu ra pey yew ewlado salih verdawo nêverdawo? Va hela hela, va keyna mi enî gura senî wazena? Va bawo enî gurê ana way. Va la ay mêrdim şi kura bawo? Va şi çî? Va şi cami. Va bawo şo ay mêrdimî bîg be keye. Va keyna mi, va ez ay mêrdimî nêana, va zaf ehmeq o. Va bêro ewta ma şand pêro danî. Ey keynek wardena pê pîyê xwu, bê pîyê xwu, hewt hebî nona, 30 heb hakan girênena, dana waya xwu na wirdêk, vana waya mi bigî ber cami di yew misafir esto, enî biday misafirî. Way gêna şona berî ver dana berê misafir û misafir cami ber akeno, tira hakan û non gêno. Tira hewnêno, vano keynê şima qeyd şima het de. Aşm 20 û keynek wexto ku rayra şona yew hak û yew non wena. Û dana berî ro, Şakir vano keynê, vano qey şima het, vano aşm 29 a. Vano heftê şima het şeş î. Keynek vana ney. Û keynek agêrena yena ke. Waja vana vam ti şîya. Ay misafirî to ra çî nêva? Vano wila mi ra vato qey aşm şima het 29 a. Qey hefte şima het de hewt o. He, vano wa mi qey ti ewta to, ti rayîr di wexto to ay non dorî derî be, to cay non werd? Vana e, mi yew non werd. Vana to hak zî yew werd? Vana e. Vana ê loma na vato. Vana loma, vana e. Vana pekî, vana bawo, vana ha. Vana ay mêrdim zaf aqil o, zaf yew efendî yew însan o, şo be kê ma, ma tira aqil bigî. Pî vano keynam, vano ay mêrdim ehmeq o. Vano boşboğaz o, bo vano bêro ewta ma pêro danê. Vano ez nişna, tehmulê mi ay qalanê jêrî çin o. Keynek zor dana pî xwu, pî vano temam, ez şona ana. Pî şono cami, selamu aleykum, aleykum selam. Vano misafir, vano bê ez ma to benî, eyro kenî meymanê xwu. Ey misafir yeno. Misafir yeno. Yeno meymanê jîn beno. Meyman, vano dato, vano ha. Vano ez ameya bîya misafirê to, vano e. Vano ez bi emrê Allay qewlê pêxemberî. Vano ez keyna to xwu rê cenîtê di wazena. Ti vanî se? Ey dato mizmiz keno, keyna vana bawo, vana vaj e, vaj e, ma hewa enî mêrdim, mêrdimo aqil ma dest nêkueno. Ey pî keynek zor di maneno, vano e. Keyna xwu gêno dano bide, marê jîn birneno. Enî yew hefte wêra di manenî. Yew hefte ra pey Şakir vano dato, vano ha. Vano bo ez polê omînî de wêra hetê yew qiralî de esker a, ser esker a. Hem zî ez aqilmanê jê ya. Ez gerek şêra îşê xwu. Eger ti misade bikî ma şonî. Ey eno vano lacê mi de şima şonî şo, ti zî bîye we ewladê ma, keyna mi emanetê Allay, emanetê to, bigî şo. Ey eno rayîrî ser nano, yeno. Rayîrî ser nano yeno keye, xeber dekena eşîra axay, vanî ke Şakir yew cenî erda, cenî zaf aqil a û cenî bi eslê xwu zî zaza ya, zaf aqil a. Ena cenêk bibo, bibo, axay rî bena. Ey ay ay ra vano, ay ay ra vano, qali şona ta axay resena. Ey axa zî dişmîş beno, vano madem kî zaf aqil a, zaf cîr a se, vano ez ko eno serê mêrdê ja, cayê vinî ka, ez kona keynek xwu rê cenîtê ya. Ena ma sek vacî polê rojawanî de herb esto. Axa veynda Şakirî dano, vano ser esker tî, vano ez zeftîyan bigî, vano şonî wêra herb, ay cephe ti herb kenî. Ey Şakir durumî fehm keno, zano semedê cenîya jî yo. Ey vano tamam, vano axa û qral o, vano ez vaja ney zî mi erşaweno, vaja ez zî mi erşaweno. Ey Şakir ustora xo nîşenî, eskerê xo gênî vera xo dayên rojawan şonî herb, şonî ceng. Ey wexto axa enî erşaweno, axa wardeno, vera xo dano kê Şakirî. Şono dano berê Şakirî û cenîya Şakirî ber akena. Vana ha axayê mi, to xeyr o înşallah. Vano ez ameya mi Şakir erşawit û herbi. Mi vat û cayê to rê lazim o se ez bigîya. Ena vana, vana axayê mi, vana Allah emro derg bido to, vana axa şi, vana heme çî giroto keyî. Ey çi vana, cenêk aqil a, cenêk zana semê çî amo. Cenêk vana, vana Şakirî girot. Axa vano bo mi ra bo. Vano ez semedê to ameya. Vano ti gere mi rê warda roşa. Vano mi Şakir semedê to erşawit herbi, ez serê Şakirî vinî kena, ez to rê xo cenîtê gîna gêna. Ena ewnêna qralî ver nişna vengê xo biko. Ey vana axay mi bê zere, ez yew non virazena, non bor, ey ti axa ma yî, ti away qralî, ti vajî se ma away to kenî. Ey cenêk ê gêna zere, cenêk gêna, hewt hebî hakan gêna. Her yew hak yew reng dana piro. Û dekena yew tas ana ê verd ronana. Vana axay, enîna bori, dek to va se ma away to kenî. Axa hakanê xo taşeno, hakanê xo weno. Ena yena vana axay, vana ha. Vana to enî hakî werdî. Vana cayê rengê jîn, eklê jîn degiş bi. Kam der eklê jê weş benî hakî? Vana bo yew sûr bi, yew sîya bi, yew sipî bi, yew zerd bi. Vana eklê kam derî weş bi? Axa vano, wila vano, vano eklê jîn hemîne yew bi. Ey vana madem kî axay, vana eklê hemîne yew se, vano hîrê hebî cenî to estî, vano cenî pêro yew î, namûs pêro yew o, vano. Vano qet ti xo ver nêkonî, pirnika to nêveşena, ti hamey belayê xo mi saweno. Vana Şakir, vana to erşawit û herb, vana ti gêrên serê Şakirî vinî kî ti mi xo rê cenîtê bikî. Vana hîrê hebî cenî to estî. Vana ti xo ver nêkonî, vana extifî to bêro tif kena jê. Ey axa wardeno pay, wexto ke vecêno teber, hinêk zorê jê şono, mîdê jê pê guneno vira, vano ho qelbneno. Berî ver de qelbneno. Wexto berî ver de qelbneno, şono ke zaf dişmîş beno, vano mi yanlış ke. Ey wextê herbî qedêno, Şakir yeno. Şakir zano axa şû kê jê. Eger yewî tira vato, eger texmîn ser o o zanaw, ey Şakir nêşono ke, wêra etmanê eskerî di maneno. Ey axa pê hesêno, vano, veynda Şakirî dano, Şakir yeno, vano Şakir, vano qey, vano to bostan ronaw, ti nêşonî aw nêdanî. Şakir mi vano, vano axayim, Allah emro derg bido to. Vano ez ay bostan, vano şiya tira hewne, vano pencê şêrî mandibi. Vano pencê şêrî mando. Axa fehm keno. Ey vano pencê şêrî mandibi. Pencê şêrî ya daşt to tebera cayê sewbîna çî nêdî? Vano mi dî. Vano to çi dî? Vano wêra qel bibi, vano mi dî. A, vano bew Şakirê. Vano cenîya to bi koka, jin koka, cenî koka, eslê xo bi koka, eslê xo bi Zaza ya. Vano semedê ay way, vano yew nişno qarşî baxçê to bo. Vano baxçê to yew şereflî yew baxçe wo. Vano semedê ay way, vano yew qarmişê baxçê to nêbîyo. Vano xwu rê şo kê xwu, baxçê xwu aw. Ey ya Şakir êdî rayîrî ser nano şono kê xwu. Xoca, ewta estanika ma qedîna, ez temam kena. Bewnî gelê embazan, mi ena estanik bi ziwanê xwu, bi ziwanê maya xwu, bi ziwanê pî xwu, bi ziwanê herra xwu, bi ziwanê suku va. Wexto kê ziwanê xwu nêvacî, kê qedênî. Bo mi ra ewta de sallallahu aleyhi ve sellem vato kî pêxemberê ma, vato a yew mêrdimo ku ziwanê xwu, bi irf û edetê xwu, bi gelenek gîdenegê xwu, wexto xwu temsîl nêk, wexto xwu nêvaco, beno uşaxê yewî, beno kölê yewî. Ha, şima eger zazakî kê xwu de qalî nêkî, ma qedênî. Wazena wa ma tay bî. Ma eyro dinya de ma 10 mîlyonî, 15 mîlyon însan esto. Eyro mesela Birleşmiş Milletî dinya de belkî zaf ülke estî, zaf dewletî estî, nufusê jîn 751 mîlyon çin o. Semedê ay way ma kê xwu de zazakî qalî kenî. Wexto ma zazakî qalî nêkî, ma qedênî. Bo mesela yew mêrdimî ra çi vecîno, yew mêrdimê zazay ra, yew mêrdimê zazay ra yew keye vecîno. Yew keyî ra çi vecîno, yew keyî ra yew mehla vecîna. Yew mehle ra çi vecîna, yew mehle ra yew dew vecîna. Yew dew ra çi vecîno, yew dew ra yew qeza vecîna, yew sûk vecîna. Yew qeza ra çi vecîno, yew şehîr vecîno. Yew şehîr zî tira yew dewlet vecîna. Semedê ay way ma kê xwu de zazakî qalî kî. Eger ma zazakî qalî nêkî, ma en zaf û tay ma qedêno. Eyb nîyo ma kê xwu de, gedanê xwu de yewna ziwan qalî kenî, ziwanê şarî ma weş yeno. Ma bi eke ra pey ziwanê xwu qalî kenî. Hocam, ewta yew çî esto ziwanena. Teşekkürler. Yüreğine sağlık. Güzel anlattın. Ey way û birayê mi, ziwanê ma binê zulmî do. Eger ti enî zulmî destanê xwu danî pêro îse, fikrê to çin o. Ey way û birayê mi, eger ti zûranê duşmanî ra înan kenî se, aqilê to çin o. Ey way û birayê mi, zalîm bi çewtêya xwu ma xapêneno. Eger ti bi çewtêya jê înan kenî se, exlaqê to zî çin o. Ey way û birayê mi, ey way û bira mi, ey way û birayê mi, yew heqo ziwanê to qebul nêkeno se, ti ê dima şonî îse, qalîtê to çin o. Eger ti yew ca dî wa qalîtê to bo, vaj ez zî esta. Wexto kê çinê bî kê qedênî, wa ma de şeref bibo. Ma zî estê na dinya de. Nufusê ma 15 mîlyon nufusê ma esto. Ma Orta Doğu, Mezopotamya qedûm yew halqî. Ma ziwanê xwu taqîb bikî. Ma înşallah ser kenî. Evet, çok çok teşekkürler. Güzel konuştunuz, güzel anlattınız. Ana dil de çok önemlidir. Ama ne yazık ki artık çağımızda yani insanların resmiyette eğitim alması lazım. Eğer Zaza dili, diğer diller eğitimde resmiyet kazanmasa, gençlerimiz, insanlarımız buna ilgi duyamıyorlar. Yani mutlaka dillerin gelişmesi için siyasi terimlerin kullanması lazım. UNESCO da öyle diyor. UNESCO Zaza dili diyor, UNESCO, ölüm, evet, döşeğinde, ama UNESCO'nun deyimleriyle bu ölü diller listesine ya da asimilasyona uğrayan dillerin gelişmesi şeye bağlıdır. Evet. Siyasi edebiyat, siyasi politik olarak insanların bir araya gelmesi lazım. Şimdi Zaza kardeşlerimizin bir okulu yok. Yani resmi dil olarak yok. Birkaç yerden şeyi vardır. Gönüllü olarak seçmeli ders. Gönüllü olarak seçen arkadaşlarımız Bingöl Üniversitesi'nde, Dersim Üniversitesi'nden burada mezun oldular. Bu gençler neredeyse 300-400'e yakın insanlar. Bu insanlardan hemen hemen %99'u, yani 100 kişiden bir kişiye bile devlet kadro veremiyor. Yani adamlar, arkadaşlarımız, bu dile meraklı olan Zaza gençlerinden, bu üniversitelerde okuyan kardeşlerimiz okuduktan sonra devlet bunlara Zaza dil öğretmeni olması gerekirken onu öğretmen atamadığı gibi onları başka mesleklere de almıyorlar ki onlar yaşamını sürdürsün. Hatta birçok Zaza genci bu üniversitelerden, isim vermeye gerek yok, hepsini tanıyoruz. Evet. Buralarda mezun olan gençler diyor ki, orada Dicleli kardeşimiz de dedi, ben çocuklarımı, dedi, okuttum, kendi ana dilini öğrensinler, halka hizmet olsun. Ama, dedi, şimdi pişmanım. Neden? Benim çocuğum, dedi, 5 sene oldu, devlet buna şeyi yapmıyor, Zazaca öğretmen atamıyor. Atamayınca da yani bu insanlar boşuna okumuş oldu. Kimisi gitmiş inşaatlardan kötü, yani üniversiteyi bitiriyor yaşamını sürdürmesi için. Kimi inşaatlardan çalışıyor, kimisi başka mesleklerden bir iş bulursa çalışıyor. Yani ömrünü verdiği o Zaza Dil Bölümüne bir sonuçta bir para girdisi yok hayatını kazanması için. Devlet bunlara bir şeyi vermiyor. Maalesef öyle. Öyleyse bu insanlar nasıl yaşamını sürdürecek, halkına nasıl hizmet verecek? Bu sorunla karşı karşıya kalıyor insanlarımız. Bunun için de ama resmi dil olsaydı, yani ülke çapından resmi dil, ana diller, bugün İsviçre'de dört tane dil resmidir. Ya Hıdır bira, seni kusura bakma, bak hiç çekmiyor. Bu yüzden de programımız da aksıyor biraz. Seni başka bir programa alacağız. Saygılar, sevgiler diliyorum. Evet, Hıdır Çeliker kardeşimiz giremiyor. Şimdi bu durumda yani Zazaca resmiyette yoktur. Resmiyette olmayınca da bir işe de giremiyor. Haliyle de bu gençler, bazıları da kızıyor, diyor. Keşke, diyor ki, işte okumasaydım. İngilizce okuyanlar, diyor, bir yere alınıyor. Arapça okuyanlar bir yerine alınıyor. Ama Zazaca okuyanlar, diyor, hiçbir değeri yoktur. Yani böyle bir durumda resmiyette olmadığı için okullarda çocuklar eğitilemiyor. Yani siz belki 5 milyon Zazadır diyorsunuz ama emin olun ki 3 milyon Zaza sadece İstanbul'da var. Yani Zaza çok hocam. Evet, Zaza toplam nüfusunun asimilasyon olmuş ya da olmamış 15 milyon Zaza'dan, 15 milyondan fazladır, eksik değil. Bugün Avrupa'da, Avrupa'nın geneline yayılmış, yani burada tanıyoruz, Almanya'da tanıyoruz, İsviçre'den, bütün ülkelerden Zaza insanları doludur. Yani 3 milyon da bu Avrupa'da hesaba kattığın zaman sadece İstanbul'da yaşayan Zazalarla Avrupa'da yaşayan Zazalar zaten 6 milyonu buluyor. Şimdi bazıları tabii bize muhalif olanlar işte Zazaca 3 milyon diyorlardı. Özellikle onların bu yanlış politikaları Zaza nüfusunun küçük gösterilmesi, kendilerinin de başka yere hizmet etmesi. Yani önemsiz değil diyor. İşte 3 milyon Zaza var dediler. Halbuki Zaza nüfusu 15 milyondur. Bu 15 milyon dünyanın birçok ülkesinden fazladır. Yani işin gerçeğinde bu da vardır. Evet. Bunun için arkadaşlarımızın, Zaza toplumunun bu şekilde yaşlı insanlar ancak konuşuyor. Gençler, bu yaşlı insanların torunları Zazaca konuşamıyor. Yani çok zor durumdadır halkımız. Bunun için bir araya gelerek yerine göre hak istemek için bir takım çalışmalar yapması lazım. Dernekler kurması lazım, partiler kurması lazım, tek seslilik, tek şeye şey yapmıyor. Yani bir yere vardırmıyor. Sonuçta çok güzelce Zazaca şiirler anlatanlar, türküler söyleyenler, sizin gibi şairlik yapan, hikaye anlatanlar, edebiyat yapan, roman yazan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız da olmasa neredeyse devlet bu Zazaların sonunu getirmiş. Siverek'teki Zazalar ülkücü bozkurtlarız diyor. Yani düşün, adam bozkurtçu, ülkücüdür. Yani Türkleşmiş, Zazaca dili konuştukları halde Diyarbakır bozkurtlar diyor, ülkücü bozkurtlar. Diğer bir kesim de işte kendine solcu diyor. Bunlar da Zaza'ya sahip çıkamıyorlar. Bunun için iyi ki varsınız. Sizin sayenizde halkımız biraz da olsa Zazaca hikayeler dinliyor, konuşmalar dinliyor. Yani bizim şeyimiz, ekranımız, bu yayınımız bütün Zazalara açıktır. Gelin tartışalım, konuşalım. Belki eksikler nerede, bu iş nereye varacak, bu nasıl olacak? Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Ama adam her şeyi konuşuyorlar ülkeden ya da yurt dışındakiler de dahil. Zaza meselesinde gelince herkes sus pus oluyor. Yani bunun nedenleri demek ki bizim halkımız özgür değil, esir olarak baskı altındadır. Bunun için de kendini ifade edemiyor. Evet, yayınımızı şu anda çok kişi de izliyor. Musa Şimşek, hayırlı yayınlar diliyorum diyor. Kadri Demirel, öncelikle programdaki bütün herkese selamlar olsun. Bir kardeşimiz katılamadı. İnterneti zayıftı. Kadir Demirel, değerli şair Bekir Şimşek ve değerli hocam, iyi saatler, canlı yayınlar diliyorum. Gene dün akşam bizim yayınımızda olan Dersim'de bir pirimiz var. Bu da yani bu Alevi Zazaların içinden çok değerli bir büyüğümüzdür. Zeynel Altundede. İyi ki vardır. İyi akşamlar diliyor, iyi yayınlar diliyorum diyor. Ömer Faruk Şahin, hayırlı yayınlar diliyorum. Songül Şimşek, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Başka çok sayıda insanlar var bizi şu anda izleyen. Mazlum Karataş, Ömer Faruk Şahin, Abdullah Demir, Saadet Altun vesaire birçok kardeşler, Musa Şimşek, evet, başka kardeşlerimiz de vardır. Evet, sizin anlattıklarınızı anlıyoruz. Çok güzel anlatıyorsunuz. Keşke yani bütün Zaza insanları sizin gibi duyarlı olsunlar. Korkmayınız, çıkın, konuşun. Yani konuşmayan bir çocuğa bile annesi dahi ona yemek vermiyor. Diyor ki çocuğumuz çok usludur diyor, ihtiyacı yoktur diyor, rahatını bozmuyor. Ama hak istediğin zaman belki biraz şeyi olsa da, biraz sıkıntılar olsa da halkı mücadelenin sonunda hak kazanıyorsun. Yani bugün bir Türk, bir Kürt, bir Arap, bir Fars, bir İngiliz, Rus ne kadar onurluysa Zaza insanları da onurunu, gururunu koruması için bir mücadele vermelidir diye düşünüyorum. Evet, başka ilave edeceğiniz bir şeyler var mı sayın değerli Bekir kardeşim? İyi akşamlar diliyorum hocam. Peki, gene haftaya başka bir yayın yapıyoruz. Ya bizde hikaye çok hocam. Seni anlatırım ben. Evet, hikaye çoktur, güzeldir. Hikayelerin de değerlidir, güzeldir. Güzel de anlatıyorsunuz. Umarım insanlarımız da hiç olmasa bir kulak dolgunluğunu burada bir sizin sesinizi Yani genellikle ben doğdum, büyüdüm, toprağa da ondan hikaye anlatıyorum. Başka yerde değil. Evet. O yani yüreğin, o Zazaların içinden gelen bir o yüreğden anlatıyorum. İçinden gelen duygularını dışa vuruyorsun. Bu da Zazalar için, halkımız için çok değerlidir. Yo, ben, yani bir insan bir yerde dili neyse o dil bir halktır. O dil bir halk yol arayışıdır. Diyor, bir ara söyledim ya, ben bir ara bir iş icabı şeydeydim, Ağrı'daydım. Herkes kurbanı kesiyordu. Kimi kendi ana diliyle, ben dedim ben kendi ana dilimle. Kalktım Zazaca dua ettim. Allah'ıma dua ettim. Kurbanımı kestim. Yani ben neyimse oyum. Evet, yani bu konuda sizin bu dik duruşunuz, bu güzel duruşunuz bütün Zazalara örnek olmalıdır. Peki siz çevrenizde bu yayınları anlatıyorsun Zazaca. Onlardan nasıl tepki alıyorsun? Güzel mi diyorlar, ne diyorlar, memnun mu kalıyorlar? Birazcık da onu anlatır mısın? Hocam, hiç tepki almıyorum, övgü alıyorum. Daha fazla dostum fazla oldu. Daha hocam iyi günler, iyi akşamlar söylüyor. Ne zaman bir daha çıkıyorsun diyor, seviniyorlar. İşte öyle. Evet. Anlatıyorum. Diyorum ben anlatırım diyeyim. Her salı günü çıkıyorum ben. Dinleyin diyorum. Evet. Bizim yayınımız yani katılımcılar istiyorlarsa her zaman herkesi alabiliriz. Farklı görüşte de olabilirler. Tartışmak lazım diyoruz, konuşmak lazım. Zaza meselesi konuşmadığı sürece üstünü örtmeye çalışıyorlar. Yani gizlemeye çalışıyorlar. Bunun için sorunumuzu Konuşmak lazım. Hocam, şimdi sonuçta ana dilimizdir. Efendim? Ya ben ana dilimizdir. Şimdi eğer ben ana dilimi tam öğrenmezsem ben diğer dillerde zayıf kalıyorum. Evet, evet, evet. Bir ufak bir çocuğu için mesela ana sütü ne kadar önemlidir? Bir insan için de ana dili o kadar önemlidir. Evet, işte insanların bunun farkına varması lazım. Yani bunu kavraması lazım, çevresine yayması lazım. Bugün seçimler yakından 3-5 ay sonra seçim de oluyor. Herkes şimdiden başlamış kendi kültüründe, dilinden bir araya geliyor, propaganda yapıyorlar, birbirleriyle iletişim halinde. Ama Zaza toplumu hala bu ortamdan yeterli bir elle tutulur bir durumu yoktur. Eğer ki insanlar bir parti teşkilatı olsa, bir dernekleşme, güçlü bir çalışmalar olsa, oralarda da kurs verilir. Yani her şeyi başka yerden beklemenin bir anlamı yok. Bu devlet vermiyor. Yani bu devlet herkesten alıyor, kimseye bir şey vermiyor. Vergisini Yok, kimse bir şey vermez. Evet, vergisini alıyor, askerliğini yaptırıyor, kendine hizmet ediyor ama vermeye geldi mi bu devlet vermez. Bunun için hak verilmez, hak alınır. Yani Zazaların da kim ne derse desin bu haklarımızı demokratik olarak, insani olarak, vicdani olarak davamıza sahip çıkmamız lazım. Burada sadece görev Zazalara düşmüyor. Yani birinci derecede evet Zazaların sorunudur. Ama kendisine devrimci demokrat diyen, kendisini böyle işte itikat sahipleri bile bu dile sahip çıkmıyorlarsa onlar da günah işliyorlar diyebiliyorum. Yani mazlumdan yana neredeler? Yani Zazalardan, Zazaların dışından bile çeşitli milletlerden itikatlı insanlar en azından bizim gibi mazlum bir halkın yanında yer almalıdır. Ama öyle bir duruma getirmişler ki hani birisi sağa çekiyor, birisi sola çekiyor. Bu Zaza meselesini bir pasta gibi görüyorlar. Yani Zazaların sırtına binmek için biri sağa çekiliyor, Türkler sağa çekiyorlar, Kürtler sola çekiyor. Ya sizde, yani sizin toplumunuzda mazlumdan yana hiç mi bir gram bir şey kalmamıştır? Bunu da insan merak ediyor, biz de soruyoruz. Evet, biz geri kaldıksa, bizim eksiklerimiz olmuştur. Zaza toplumunun eksikleri vardır. Ama bunlar da bize kardeş diyorlarsa bunların kardeşliğinde ben şüphe ederim. Yani sizce bu Zaza halkını lehçe görenler, Zaza toplumunu tanımayanlar, bunlar kardeş olabiliyorlar mı sizce? Hocam, ben zaten bunu biraz evvel bir sayfa okudum ya, hep bununla ilgili okudum. Bilmiyorum, onu yazdım ben. Evet, evet, ben dinledim de gene de açıklarsan güzel olur. Mesela burada ben demiş, eyvah, ey. He. Ben mesela burada dedim, ey way û birayê mi. Yani ey ablam, kardeşim. Eğer enî zulmî ra destanê xo danî pêro ise fikrê to çin o. Eğer sen bu zulme karşı alkış istiyorsan sen fikrin yok. Söylemişim. Evet. Yine burada dedim, ey way û birayê mi. Eğer ti zûranê duşminî ra înan kenî se aqilê to çin o. Yani eğer sen düşman bizi kandırırken yalanlarına inanıyorsan aklın da yoktur demişim. Ey way û birayê mi, yani ey abla, kardeşim. Eğer ti, birayê mi, ey birayê mi, dîsa de, ey kardeşim, zalimin egriliğinden, yalanlıklarından eğer inanıyorsan, senin ahlakın da bozuktur. İnanmayacaksın. Ey way û birayê mi, ey yine abla, kardeşim, yew halqo, yew bir halk eğer senin dilin kabul etmiyorsa, eğer sen onun arkasına gidiyorsan senin kaliten yok. Evet, ben bunları zaten çok çok vurgulamışsın noktalı, haklı olarak da güzel şeyler söylemişsin. Evet, haftaya gene aynı saatte, aynı saatte senden gene Zazaca hikayeler dinlemek isteriz. Bu dördüncü bölümdür. İnşallah beşinci bölümü de birlikten yapacağız. Şimdilik programımızın sonuna geldik. Temennilerin, dileklerin varsa. Zaza TV'ne teşekkür ederim. Başarılar diliyorum hocam. Ben de size katıldığın için, güzel güzel de anlattığın için, halkımıza hizmet ettiğiniz için sizi seviyoruz. Size saygılar, selamlar gönderiyoruz. Saygıyla biz teşekkür ederiz hocam. Haydi, haydi, haydi.